Maluk telespetadores, GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, imi-nia belun, Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 571. Iha ida-ne'e, ita hakarak reflete de'it oinsá prezensa no auzénsia ita-nia Jesus Kristu nian iha ita-nia moris. Iha tempu forte ida-ne'e, tempu Páskua, ita sei falta tan loron hira atu selebra loron Pentekoste. Katak agora prezensa ita-nia Jesus Kristu nian sei iha ita-nia leet, hanoin iha tempu Páskua. Maibé depois de remata ida-ne'e, nia auzente. Maibé liga ho Espíritu Santu ninia prezensa, lori ita koko prezensa reál. Dala ruma ita komprende liafuan simples rua, auzénsia no prezensa. Iha auzénsia signifika nia prezente ona antes. Maibé iha auzénsia ida-ne'e lori nafatin saudades ba ita. Iha tempu Páskua, tempu ida ne'ebé lori prezensa ita-nia Jesus Kristu nian ba ita-nia apóstolu sira. Ba ninia apóstolu sira ne'ebé mak nia sente hamutuk durante ninia misaun sira iha mundu ne'e. Husi apóstolu sira ninia sentimentu hamutuk ho Jesus Kristu, ita bele deskobre, ita bele hatene oinsá ita ema nia saudades, ita ema ninia hakarak atu halo enkontru ho ita-nia Jesus Kristu. Mezmu ke iha paixaun, iha resurreisaun, ita-nia Jesus Kristu hakat mate ba moris. Entaun, iha tempu ida Páskua ne'ebé mak ita sei reflete iha tempu ida-ne'e laran durante loron 50. Ita hanoin ida-ne'e to'o ikus liu, ita selebra loron Pentekoste ninian. Ida ne'ebé mak halo ema sempre koko ita-nia Jesus Kristu mak ida-ne'e, prezensa ita-nia Jesus Kristu nian. Haree husi ne'ebé? Iha Eukaristia Santa. Auzénsia iha ita-nia moris, maibé prezente iha Eukaristia Santa. Entaun, saida mak ita presiza koko prezensa Maromak nian iha ita-nia moris loron-loron nian? Liuhusi Eukaristia Santa. Husi Eukaristia, ita hanoin fila fali memoriál tomak ne'ebé ita-nia Jesus Kristu halo ba ita. Ida-ne'e mak ita husu atu ita-nia saudades bele to'o iha Maromak ninia futar matan no futar oin. Ita la sente auzénsia ka mesak ita-nia ema, maibé ita presiza koko ida-ne'e iha Eukaristia Santa. Husi Maromak nia futar liafuan sira lori ita ba saboreia moris ida ohin loron ninian. Konserteza ema hotu-hotu hasoru susar no terus. Maibé ita-nia susar no terus hotu, ita tau hamutuk iha Kristu nia kbaas. Tanba Jesus Kristu rasik dehan, ba imi hirak ne'ebé kolen, susar no terus tanis, mai hakbesik ha'u. Lori imi-nia susar no terus sira, mai hamutuk iha ha'u-nia kbaas, ha'u sei lori ida-ne'e. Ida-ne'e atu hatudu ba ita oinsá ita nafatin haburas ita-nia moris, ita-nia vida espirituál, loron ba loron, hodi halo hamutuk liután komunika ho ita-nia Na'i Jesus Kristu iha moris loron-loron nian liuhusi ema seluk. Ita-nia prezensa lori ksolok ba ema seluk, ida-ne'e grasa ida. Grasa ida ne'ebé mak ita ema la koko, maibé Maromak tau ona ninia sasukat ba ita. Oinsá ita trata ema seluk ho dignu, Maromak mós sei halo ida-ne'e ba ita. Mai ba ita koko prezensa Maromak ninian liuliu iha ita-nia moris. Keta sente katak ita-nia moris ne'e la iha ema ida akompaña. Lalika sente katak moris ne'e terus de'it. Lalika sente katak iha hasoru mundu ohin loron nian sente mesak, lae. Maromak ida ne'ebé halo ita, nia nafatin hamutuk ho ita. Basta mak ne'e ita kolabora ho nia iha prosesu tomak moris nian, iha dezenvolvimentu tomak moris nian. Nia sei la husik ita mesak. Ita koko nafatin iha moris loron-loron nian, liuhusi prezensa ita-nian ba ema seluk, ema seluk ba ita, no tane aas ita ninia moris loron-loron, liuhusi ita ninia hamutuk. Mai ba, ita reza ba malu. Maromak haraik bensaun ba imi, iha imi-nia atividade sira tomak.